Noj qab nyob zoo na yom phooj ywg yom. Peb los saib yawm txiv Vam Ntxawg tus nyuj, me nyuam ntsuag nyuj sib nraus no thiab na yom tsoom phooj ywg saib. Kuj yog hais tias yog ib tug me nyuam nyuj uas zoo nraug thiab cob xub kawg na yom. Tus kub los kuj tuaj tau zim thiab cob xub kawg li qhov nej pom no. Peb saib lub yim ntawm no na. Ob tug kub los kuj tuaj tau cuab xis thiab xis nyiam kawg. Yog me nyuam ntsuag nyuj li 3 xyoos ntau ntawd xwb yom, tab sis nws kuj cob xub thiab zoo nraug kawg. Peb saib lub yim na yom. Seej seej no xwb os. Lub yim nyob kiag qhov no na tsoom phooj ywg saib na. No na yom, kis nkhib kub yom, nyob kiag li qhov nej pom ntawm no ntag. Tuaj los tus no kuv tsis muaj khau rau na. Ho tus kub los kuj tuaj tau ib yam li qhov nej pom no. Soj muaj yim luag tswb yom, muaj na. Ib lub nyob ntawm no, ib lub nyob ntawm no, ob lub nyob ib dos no na yom. Tus kub los yog ib dos txhais thiab na, ib dos peb ntis na yom tsoom phooj ywg saib na. Kuj yog ib tug nyuam nyuj tab tom zoo pub ntag. Peb saib ob sab ko taw na yom, saib cov rau ko taw thiab yam tes yam taw ua ntej tso, peb mam los saib dua ob sab yam tes yom, saib ob sab ko taw nram no ua ntej. Saib na tsoom phooj ywg saib sawv daws na, yam ko taw kuj zoo li no, ho rau los nws kuj zoo nkauj li qhov nej pom no thiab yom. Yawm txiv kuj tua tau tej tug me nyuam ntsuag nyuj cob xub kawg kiag no thiab na tsoom phooj ywg na. Nej leej twg ho nyiam no los txhob ua siab deb yom. Hu kiag rau kuv ntag, kuv yeej tso kuv tus lej xov tooj rau no na, nej ho ntshe nej ho tsis nyiam cov me nyuam ntsuag nyuj no coj mus tu sib nraus xwb yom. Saib ob sab rau tes pab no na. Saib na yom, rau tes na, thiab yam tes na yom. Rau tes kuj zoo nkauj thiab zoo li qhov nej pom ntawm no ntag. Ob sab nram qab los kuj zoo me nyuam rau me ntawd na. No yog yam tes yom. Saib ob sab me nram qab ntawm no na. Saib sab tom ntej tas no seb. Zoo li qhov no ntag na, zoo li nej pom no ntag. Ib tug yoos tom ko taw thiab lauj. Yam tes kuj zoo li qhov nej pom ntawm no thiab rau nws kuj zoo li qhov nej pom ntawm no yom. Tias tus me nyuam ntsuag nyuj no nws kuj cob xub thiab. Me nyuam nyuj xwb ces yeej zoo nkauj kawg li na tsoom phooj ywg na. 3 xyoos ntau na, kub twb ib dos txhais na yom. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg ho nyiam me nyuam ntsuag nyuj sib nraus thiab no los, yom, tej zaum yawm txiv nkawd kuj yuav faib tau nej coj mus tu thiab na. Yog ib tug nyuam nyuj uas cob xub thiab zoo nkauj kawg. Saib tag nrho lub cev los mus na yom. Tsis tau rog xwb hais txog qhov loj loj kawg li na tsoom phooj ywg saib na. Saib pob tw na, saib yam nram pob tw yom. Saib ko tw. No yog hauv paus ko tw seej seej no thiaj li kuv thiaj tsis ntshai thiab. Los rau tus ko tw na tsoom phooj ywg saib na. Ko tw ces ua ib tauv li no ntag yom, ib tauv zoo nkauj kawg. Tus ko tw hauv no los kuj muag kawg na yom. Tus txha ko tw hauv los muag muag xwb yom. No yog ob sab, yam ko taw yam nram qab na, saib na tsoom phooj ywg na. Saib nej leej twg ho nyiam raug no los kuj txhob ua siab deb thiab hu rau kuv, kuv mam li tiv toj rau nej yom. Ntshe nej ho tsis nyiam xwb na, cov ntsuag nyuj zoo nkauj li no coj mus tu sib nraus na yom. Saib rau nram qab. Yog rau nram qab na, ywg ywg. Peb saib sab pem no yom, npaj no na. Ywg. Cuab xis zoo nkauj kawg na yom tsoom phooj ywg saib na. dub daj duav no qhov nej pom ntawm no ntag yog ib tug me nyuam nyuj uas zoo nkauj thiab zoo coj mus tu sib nraus tshaj plaws na yom. Rau tes na tsoom phooj ywg saib na. Muaj yoov mom dab txhaj cum. Rau tes thiab yav tes na yog, saib na tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Saum no ces kuj yog los rau daim ntaj, mus rau lub taub hau, mus rau ncas saum taub saum no thiab saum kub na. Yog, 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 yog. Yog tus me nyuam nyuj 3 xyoos ntau lawm ntag na yom. Cob xub kawg na. Saib rau ob tug kub ntawm no, saib rau hauv paus kub na yom tsoom phooj ywg saib na. Hauv paus kub los kuj zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom no thiab hauv kub los yeej tuaj tau cuab xim kawg li na yom tsoom phooj ywg sawv daws saib sawv daws. Ob, tim zos no kuj yog tias muaj cov ntsuag nyuj no coob tus thiab zoo nkauj kawg nkaus li na. Txhob nti mas, nti ces kuv ntshai li os. Khi nkaum ntxoo no thiab no na yom. Tsoom phooj ywg saib na. Los saib rau tej no mas muaj yim hlua tswb, no muaj yim hlua tswb no tiag tiag yom, ob no yim pob ntseg na tsoom phooj ywg saib na. Ib lub nyob qhov no, ib lub nyob tom no, yim hlua tswb nyob no na yom. Saib na, kuv rub peb saib na. Qhov no na, no ces yog yim hlua tswb na. Ok, nyob kiag qhov no li qhov nej pom no ntag na yom. Tus me nyuam nyuj no muaj yim hlua tswb, tau cob xub kawg nkaus na. No tus me nyuam nyuj los yeej zoo nkauj thiab cev los kuj loj, tab tom puv tsawv lawm ntag na yom. Nej leej twg ho nyiam raug no los hu rau kuv, kuv mam tiv tauj rau nej. No txog tus nyuj mas lub cev loj kawg na, loj siab kawg na yom. Ntshe nej ho tsis nyiam xwb, yog nej ho nyiam no mas zoo nkauj kawg li. Saib ntawm qaum qhov muag no puas muaj yim. Tsis muaj yom. Lawv tias muaj yim nyob qhov no no mas yog yim txawj no thiab. Ub, muaj tiag lawm tsoom phooj ywg saib lawm. Muaj nyob no na, no ne. Qhov no ntag yim na. Mam li rub ze nej saib na. Saib zoo na. Qhov no na. Saib no na. Tig los tom no mas. Tig kiag los tom no. Saib qhov no na. Saib lub yim, yim ntawm qhov muag yom, qhov no na. Ub, muaj sab no ib lub na, sab tom no. Ub, sab tom muaj ib lub thiab. Nyob rau ob qhov no na yom. Ub, yim ntau kawg. Muaj ob lub nyob ntawm qhov muag no thiab. Cov tij laug lawv tias yog yim txawj no na, tab sis kuv kuj tsis paub thiab yom. Tab sis nws muaj ob lub yim nyob ntawm qhov muag ntawd thiab. Yog tus nyuam nyuj cob xub thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj li qhov nej pom no ntag na. Yog tsoom phooj ywg sawv daws yog nej leej twg ho nyiam raug thiab no los txhob ua siab deb yam kuv hais na yom. Hu rau kuv, kuv mam li tiv tauj rau nej. Saib ntawm lub qhov muag no na, yog, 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 yog. Pom ob lub yim nyob ntawm ob lub qhov muag. Txog tus nyuj lub cev mas loj kawg li na. Li ntawd na yog tsoom phooj ywg saib sawv daws, pab nias subscribe rau kuv thiab, thiaj li nquag mus nrhiav nyuj rau nej saib yom. Tus no muaj yim qhov muag tiag na, muaj ib lub nyob qhov no, sab tom no los muaj ib lub nyob qhov no thiab, muaj ob lub nyob qhov no, ib lub nyob no, ob lub ntawm pob ntseg, ib lub yim hlua tswb thiab, muaj ob peb plaub tsib rau lub yim na ntawm taub hau no na yom. Yim ntau kawg nkaus na. Tshuav lub yim saum no ne. Yim saum no nyob kiag qhov no, nyob qhov no li ntawm ib dos thiab ib noos rau pem no thiab txog lub ntsov na yom. Nyob qhov no na yom. Ok, li ntawd na tsoom phooj ywg saib sawv daws, nej leej twg ho nyiam thiab no los hu xov tooj los rau kuv, kuv mam li tiv toj rau nej. Yog ib tug ntsuag nyuj sib nraus uas zoo nkauj tshaj plaws na yom. Ok, ntawd na, pab saib thiab nias subscribe thiab ua tsaug ntau na yom tsoom phooj ywg saib sawv daws yom.